Carry camera come. Make the world see how my wife dey sell the Igbo brothers come dey fight. Mike, what you do to Osagbovo and him family, eh? E not just nice at all. My people, I no understand. Husband and wife dey get issue. Wetin concern Mike inside, Emeka? Based on say Osagbovo marry Igbo. You know wetin you wan cause now? You wan make Igbo people no dey marry Benin people. Make they come dey see your people, they come dey run to marry am. Na wa for you o. Because you just come Benin think say na you come be everything. My people, make una see analyze this video. Abeg, I drop your opinion. My people, me I first greet una first before we start to dey talk this matter. Wey dey on ground, I know say all those marriage gbagbo since wey dey on ground. Based on say Mike dey go there, everybody dey happy say as a comedian, he wan go there, make he settle there, make he settle there. Mike, he come propose, even go spoil the marriage finish. As me and una dey talk so, Osagbovo dey hospital. My dear people, una go hear this, listen to this video. Wetin e Mike do to a fellow human being? Based on say he with wife get problem, my people. I greet all my fans all over the world, my people. Me, I no forget to greet una because this matter, when I see am, e come too touch me. That reason why I say, okay, now me I fair na tell una small one before I start to greet. Me, I no vex. Good morning, good afternoon, good evening. I greet all my amazing fans. Depends where you are watching my video. Guys, this video, e shock everybody because Mike, e come feel say he come get power pass. Mike, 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 wetin you dey do now, eh? It's like you don dey draw wetin you no suppose to do, now you just dey do now. You just be like say na you come be everything. Based on say you dey do comedy, you don know say person wey you see pass you full everywhere. Because you are not do something right. You no just do something right. No come fit enjoy your usual person fit you come like you come dey share kobo kobo, ikpede ikpede for line, make you use am cover up. Eh? You come be say na you be everything. Eh? You don't do, you no see your me, you no see your untouchable. You no see the way they do things. Eh? You know your hair never even, you never marry now. You dey destroy all marry based on say woman not good for you. Me, I feel say, I will say you feel marry. You know they do all those things you dey do. People wey dey tell you write down, write down. When you don set for you, you will understand. What is your problem? Even though person come marry your sister, na wetin you do now, your own sister gone. Nobody go gree. They go dey run say, ah, na this that man, na that person, na his sister. Know what they will call you, because normal person cannot do wetin you do. Instead you to stay the center, settle two people wey dey quarrel, you just come there, you go destroy their marriage. Okay, now you want marry Osagbovo wife. Now na your wife you come be now, because you cannot force horse to drink water in the river. You understand? You cannot force horse drink water in the river, because na that one no shoe wey you wear. You understand? And wetin we see now, we know say 100% Osagbovo wife, comedy Osagbovo wife is a pure wicked woman. Is not a good wife. A good wife will not stand make some another person will dey fight your husband. A good man cannot stand where people gather, all your friend will be insulting. You carry wetin you supposed to carry, you say you wan kpai your husband. A good woman cannot see your husband foolish in public. My dear people, make una analyze this video now. This guy now, the way they shout now, everybody dey touch when they watch this video. Guys, that's the reason why I say, okay, let me talk for this video, because the moment you guys dey watch the video, the moment you guys dey touch, but I will leave the rest the video for you guys to watch this video. You guys will really know wetin happen for this video. Wetin Mike Emeka, brother Mike, dem dey call am, wetin he do for this video. If he wrong, please, guys, I need you una opinion. Eh? If you not wrong, I still need an opinion. How person wey call yourself comedian, wey people dey watch, your fellow comedian, you just bring am down because say you want make you be everything. Me I tell you, your destiny na your destiny. Another person destiny na your destiny. Why Nigeria people, if they dey do something, jealousy must dey. It's like no be this the Osegbovo comedian, Osegbovo wife, no be bring nangi for you. You fit get am for mind say you wan reach me or you wan pass me. Na him make you purpose go there. You come say na you be every. How you come, you think say you dey be you because say Albert give you leg, that your long leg, you come go dey beat person for your house. They go do am to you. Know that you with am get problem o, you with am no get problem, because he with him wife, Dem get quarrel. You don see house wey quarrel no dey? You don see, you no even see say e beat him wife o. You say e dey harass him wife. You, when you no marry the daughter, the father of your daughter, the mother of your daughter, you no go go harass person, a fellow human being like you, man like you. You just say you get guts to go there, just go harass am, say make the world see am. Guys, let me tell you, the world see the lowliness, the low, I don't know how to put that. The world see the, you know, the lower, you took on lowerness of you. This is not nice now. They will do it to your brother. If what you do now, they do it to your brother or your relative, you will like am. You just see am finish, say, "Hey, no get wetin you wan do." Remember, who no fit fight for himself, God will fight for am. You know, where extent wey you dey go now, wetin you all dey do so, you all dey bring yourself down for the world to see. Because you know God dey forgive, but God, one day, if you dey do am reach, you get when one do am reach, you go judge the one wey pass you. Guys, this one vex me now. E vex me. They go the house, instead to settle, you say make your wife will chase a husband with knife. The rest one dey happy say he chase the husband, and the people that when he come there, make he settle. Before you know wetin, behind camera, he come go arrange boy, he arrange boy, he come go fight Usegbovo. This is not nice, Mike. You really, really fucked up. Honestly, you no do this way at all. You go land your human being, fellow man like you for hospital. You are happy now. You are tired. You are everything. Why you guys reason? Why you guys reason? You know, I don't know the way you guys reason. That do they talk about your story in Europe? That maybe now this the kind of life you live. If you live this kind of life, you cannot stay in Europe. Europe is not for you. Europe not for you. If people dey call you Oduga, Oduga, my dear, you cool your temper. People that call you to Oduga now, they go fit bring you down. Now they know what they are doing. You understand? Based on say Nigeria say nothing. Even though you do bad, you dey get small money, money miss road, you get am say you see if you get your lawyer or if you get your police. Because in Nigeria no get law. That is why you guys dey get guts say they do all those things. All those things you guys doing, all those youth wey supposed to arrange Nigeria. You understand? Una dey use that, they make the rest youth wey, the upcoming youth, they spoil. All those things not nice, especially when you go see Obaseki, things will change. Another things like you see God, you like you are the owner of Benin now. If a person like you rule now, person no fit put eye for put hand, put leg for ground. This is not normal. You cannot do this kind of thing. E no nice. Even though Sogbovo wife is a big mistake, I feel that that woman is not a good wife at all. It's not a good one. To be a successful man na woman, even though no see food eat, you see say that man dey fresh. Look at your husband. Thank you so much, my people. Now this one say me I share with you guys. Bye, guys. I like to see you in my next video.